a fauina lo tau le a whaapei o le aetu. Se o tātou taru. O mātou poto mai le nei tai ao le li i. Whaafetai alo alofa ma lo wanga le lei lau tau singa o malama le tai ao. Sa o mātou mālo loi le poa na po sa e leo ma e pui lo mātou ola. A o le nei o mātou malanga ma o mātou whaatasia le nei tai ao fo i le vi inga i ate. Oe e alofa ma e whaatasi mai. Wina mai lo nganga pa ia. Wina mai lo file mua mai se fo i lo ma whanawhana e mawhai e ono mātou ma futa. Fo i le vi inga i ate oe. Talo lea tue ala tu lo suafa Yesu mātou ole mal au tuai. Amen. Le atatou vi atu le tua i lono vi inga o saunia. Whaitawina o whiong pa ia le atua o le a whaitawina e tamaita ia whaatoina titimaya. O le whaitawina o a whionga pa ia le atua o maumai le whengainga whou. E feso, lona matau po e lua, a lona whai upo e ono se whangata mari fitu. E feso, lona matau po e lua, lona whai upo e ono se whangata mari fitu. O a whionga pa ia le atua. Ua nā toi whatutu whaatasi mai foi, ma whaano nofo whaatasi tātou ma keriso Yesu i mea o i le langi. Ina ia whaalia i tupulanga a tali, le sili ese o le whaulai o lona alofa tūnoa. I le anga lei mai, ia te i mātou, ia keriso Yesu. Whamanua mai le atua le whaitauina tātou. Tuspa ia le nei tai au. Sina upo e tom tawina ila tātou malanga i le nei tai au. Moa mai le foi upo e fitu lea sa whaitawina e whatoina. Ina ia whaalia i tupulanga a tali le sili ese o le whaulai o lona lofa tū noa. I le anga le lei mai a te i tātou i a keriso Yesu. Ina ia whaalia i tupulanga a tali le sili ese o le whaulai o lona lofa tū noa. Wa lava upu ia. E taita ina ai ma whaasino ai o tātou tangata. I le awa o ina o le tupulanga o whai mai. Yesu keriso sa na la langa le to ilalo. O le tusi lea e feso. E amata mai le foi pumua lua tolu.
o ambionga ale tangata a ole i o i keriso. Fo i pue fase i o le se fulu, i le iwa. O ambionga ale tangata ua faatasi ma keriso. Sam aplo e le fo i upo se fulu. O anga ale soo o keriso. Au te fia whata waina fo i upo le fitu. Ona o lona feso ta inga mai le isi au ngā tupulanga, i le isi au ngā tupulanga, i eile mana onga o au mai e apostolo Paulo, ina ia nofo ma tau sisia, e le tupulanga o lo o whai atu iai upu ia. A o ti lava i tātou ia mio leanga, wana whaola mai ia i tātou whaatasi ma keriso. O le alofa tū noa ua whaola ina i o tau. O na toe te whaatutu whaatasi mai foi, ma whaano nofo whaatasi i tātou ma keriso Jesu i mea o i le langi. Ina ia whaalia i tupulanga atali. Ua momoli i tātou e le atua. O tātou tangata sāpa u i le angasala, ua whioti whaatasi ma keriso. Ai ina ua toe tū keriso, na toe whaatutu wina i mai tātou. O le whaatutu wina lau i tātou, whai mai le mori maua Paulo. E tatau o na whaawau, se ia mo moli le tala le lei i tupulanga atali. E whawheo na whaawau. Whawheo na whaawau le tangata ua iai le keriso. E le whaingofie. Tele whawhita auli, i le ola whaatua o le tangata. A o le whaawau wina, ma le momoli ina o le keriso ua i totonu o loto ma whina ngalo. E tatau ona defend, e tatau ona protect, e tatau ona pui puia. Ina ia maua e le tupulanga atali. A tatou vai le whenga inga tuai le teimina fo i ei i le tāwheanga Israel. E tolu vaenga te tele na foi. Ina ua whai atu le tupoku resa. E oe whai le malu Jerusalema. Mua le vaenga seru pāpelu. Lona lua le vaenga e sera. Ai muli atuaine i mia. A o tangata nei sa whata whea. E ese le loto nu. E ui ina ola i pāpelonia. Ai mo o la tō loto. I Jerusalema. E fia wa ai ma fia mana na o e whau le whale o le atua. Ai o atu la ma o la tō winga i a lotonu. E ese le mamapo. E ese le mauaa o lo la tō whaasino manga i le atua. Ma lo la tō whaasino manga i le ele na fōa i le atua. E o atu no tua o e whai mai seru pāperu. Le ai. Tō te le ai le whainga o le whalsālea. Le malu lea. Na o mātou ia na o mai ele polo inga e kuresa. O i mātou fo i o polo a i mai ele atua. Mātou te whaia le malu o tau nā nutua oi. E tau te le ai. Sau e sera. Sau a whenua fo a i tangata o Utah manu ese. Sau e sera wawau. Wha fo i whawhine matamaiti. E ese ele whainga tā o tū maanga sa whaia perfecta. Ai awa ai i le tūlanga sa whaia e sera. E mana oi purify le community lea ua whaia le malu. Tā tau te le whenua whaia. E le au maia le toto o tau anu ese su i ai le toto o tangata o le atua. Saune e mia. Toso le pā. A tato vaila i tūlanga na whaia tangata. Mea e tolu nā lai o nā le toi maua le so o tanga o nuu tua oi. E le tau i le atua, le tau i le ngafa, le tau i le ele. Whapena umalawar fe auolo au mai e Paulo. A whaiwa o tātou maua le keriso, mo moli i le tupulanga atali. Ina ia tau i le atua, tau i le ngafa, tau i le ele o le malo le atua. Fe au le nā mo i tātou le nei tai au. Mita i launga ngana, ma wa alo whaasino manga.
O le tangata e motusia whaasinumanga. E nā te leiloa le atua o le whaasinumanga. E nā te leiloa ele o le whaasinumanga. E le malama i le ngangana, e le tau i le ngafa o le whaasinumanga. Le ala leo o le whaimai o le upu o le apostolo i le nei aso. Ia mo moli i le tupulanga atali. Le ia i le tae au le nei. O tātou mo onga nā lai ona o tātou poto le nei aso. Se i tau i le tupulanga o a tae au. E te tau i le ngafa. E te tau i le ele. E te tau i le atua. Fe au nā mo i tātou. Pui iai. Ia mamapo iai. Mita ia. Ia lofa le atua mafsosoani fuafuanga o le nei aso. Soafo Yesu, amen. Tātou talo. Le atua lo mātou te mā. Mātou te sangavi ia ma whawhetai ala ua fionga e le au noa. A wā oeo le atua e pa ia lava. Poto mai lau whanau i le nei tai au ma o mātou nganga mātou te fia mo moli lo suafa. Mātou te fia whaailoa whaasino manga o a mātou whanau. Mātou te fia o ina lo malama e ala i le ngangana. Wha mole leli ia. Ia e alofa ma e whaatasi mai. O a fuafuanga ma lava singa o le a mātou fia ngai le nei aso. Ngā lulue foi ia whaamasino ia e alofa ma e whesoa soani. Le ola ma le malosi o le poto ma le atambai ia e alofa ma e foai. O a foi tau walumanga whanau o whaia onga o a onga ese o le asisiva ma whaafia pe pese ma whaisa afia finga mō mātou nuu ma lau whanua ele. Ia e alofa le li ie ma e whaatasi mai. Tausi ma e pui a te i mātou umalawa le tapua inga mātua ma a inga wō ma e māsani. O e olo mata mai runga o penga ta whailangi mai o i lawa ma maota. Leli ie alofa ma e whaamanuia. Whaamanuia i te tai o se mātou mā lo o malanga mai o mātou whātasia i le nei atunu. Sau se taimi mātou tau mā vai. Ao tū mau pēr lo alofa ma lo wānga le lei. Lele talo le tua. E ala atu i lo suafa Yesu o mātou wole ma la au atuai. Amen. Wa tala leo malia le alo le tui atua. Ai au mai tala le leile si ufanua. Ale mua au sa le lilo mai ava. Vai foi o mata ngofia e la tou. E mo moli mai le fe au ma le tala le leile nei tai au. Upu tō matau. Tau nu ai foi le sao le au whenga luenga ma missionary. Ia le sa vali o le file mu le nei tai au. Alo sa vali foi e wha manatu. Le so fau o le tangata. Malona wha sino manga. Tau le ele, tau le ngafa, tau le langi. Tau langa mo lia le nā le nei tai au a ve ai le sunga i le. Whaife au, mo se tau langa, whai mo tātou sui. Ai mai se foi, se whina ngalo mole mai mo mamalo le atunuu. Le toi aso nai moa. A wā tātou tau vanga, tau talanga ma whaafia fianga i le so. Tulai atu le avatele ma le whaaloalo e o wholofa ma whaafelo i atu. Pa ia ma le mawalunga wā fio ma tala au mai. Whaaleo ia se anganga whaafelo i atu. Whai masui o tina o lo tausia ma tai uluai le nei komiti. Mai se foi le Universitea au Kilani, ai le ngata foi lea. Le lau mua o lo tai matali iai le tō whātau wānuu. Ma le aunga mawalunga makoli. Lea o lo tausia le tātou malai le nei tausanga. Whaafelo i atu le avatele ma le whaalualo e lausunga le whaifi au. Mai se foi le vasenga o whaamsino. Ma lo le usu, ma lo le whaamalolosi. Whaafitai i le atua i le whatua awina le nei tai au fau. Whaafelo i atu foi le paia mawalunga o le atu nuu. Mai se le au whainga luenga totofi o le atua. Whaatalo whātu le avatele ma le whaalualo. E lo mai mo mai maota malawa. O le anganga lava le tasi. Mātou te tu atu o mātou lima. Talo atu ma whaafelo i atu. I le avatele ma le whaalualo.
Malo le soifua, malo fo le tapo inga mau. Pe ona sa a fea le saunuanga le sunga le au whaalupe le nei tai au. Ina umomoli mai fo alo whaangal ta mai tai pāle mia le tai tai le atunu le tātou wha moe moe. A mai se fo i wha so mai lona mita mitanga le su e peo tātou wha malama. Wha whelo ai atu le avatele ma le wha aloalo e lau fionga. Mai se fo i le tātou malo tu to tasi. Tā lofa lava. Sa mawhai ngā wata oto a sa loo. Le alea fea sa mātou wha mtalanga. Nunu atu ia i whale upolu ato whinga. Le lātou whatua inga tausi lea. Sa mātou wha mtalanga tau ona mātou soso atu ai. Ile nei tai au le avatele ma le wha aloalo. Au mai a ona tapa ipo le swa le a wha le anganga wha le langi. Peo na alo wha vai tuai la na auna. Au nei teimi. Peo na masani ai lea tai au ma lea tai au le tātou tauvanga. E tapa ipo foi le tai au ula ma le tai au tutoa. E ala i le tātou wanga tonu. Peo na tāpena ma ole alo whaiva atu ai le lau mua makoli. Ia, tu atu lo le avanoa. Ia awa foi le tātou wanga tonu le nei tai au. E tapisa ma tapati ai ma tātou pati ai le alofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fou. Ia, au mai vai, sua malia ava i le alofa ma le anga le leo le atua. Whaftai. Mai au na moli la au funga. Tō fōi ni o tua au i wāle nei asu mo le whāptai le tua. Ia. O le anga tōnu o le a whapupu o no tūlanga o le porkalame le nei asu. Tā paipu tātou asu o wāle sunga le whapengainga i a whapefoi. Le pa ia o whamasino. Ia. Ma le malu i whaia onga. Ia mai se fōi sa mo o poto le asu le nei. Le paia i le whae mapule koe pe whikalanga kau kai ala ngāmo. Ko whai whale ola sa ngānga ma whikalanga ka kau kai au whisila sila whai. Le aso ma le whisanga inga singa ula. Aso le ngangana Samoa. Le susua le au whainga luenga le akua. Le paia le au wala au lia. Whaia onga malangua ese. Samoa o pokpoko. O le wali kai au le whaia onga amakoli. Wa usu whalo alo la mua. O lo kongo le ngai o mako vai maluinga ke ale fau ma le kangoa. O le afaso. O mako ko. O sule. Abo faso. Aku lai sali alofi. Amaya, e kau ke lo sungal whawhengainga. Awalele atua. Whatasi mai whamoemoenga i le nei asu.
ngā ruenga whita e whengai ma sungai whamasino whapea foi ia le au tau wā. Ma se whore ngā ruenga al komiti whafoe. E ngā tei leo le tapo inga malua mātua ma a inga e maisi o le tātou atunu. Manuia. So ola, ai kau ke lau sunga mele. Lau avalea le atua, ia vi ia pea le alofa ma le anga le lei. Le nei tae ao, ia o le aso muli muli, tātou tā penanga alo ma whanau, soa soani, whaangangana ina, whaafia fia ina. Ia le anganga lea o le tauwanga ina ia mawaa tu maanga wha Samoa. Ia au tātou ia i Aotearoa nei. So i fua. Ia. Au maia, ai kau ke lau sunga al whamasino vini. Avalea le atua ia sao mauli mea uma mafuafuanga o le nei aso i lou whaatasi mai. Manuia. Kau ke lau sunga al whamasingo ko filau. Lau avalea le atua, lo whangia le whamoemoe al whanau le nei aso, ia le ngata i le aso, o na mita mita i la mātou ngangana, o la mātou anganu, ia avea mawaenga e whaawa winai, soa soani ai i lo lātou o langa. Aleluia. Lau ava le nge iwanga. Ole avalea tua. Oh, jeez. Ia e whamanuia mai le atua pia. I le nei aso, e maua le mālosi ma le loto toa i tātou whānau. A wā tau wanga mo le nei aso, manuia. Kau ke lau sunga whamasingo asiaka. Avalea le atua, o le toe aso le nei nei moa moa i le wha moe moe. O le wha manantu mo o tau le whanau, se siva le lei le nei aso mo o tau fia fia. Awane i loa le siva ona o oe, ai ia i loa oe ona o lau siva. Awa foine i loa le ngangana ona o oe, ai ia i loa oe i lau ngangana. Manuia. Lau ava le nge Sarah. Mai pea le anganga paia ia te tātou. Ia mau pea le mālosi ma le loto toa i tātou whānau. A wā le whamoemoe le nei aso. Tai. Oh, lau ava le nge le moa. Awa nei le atua, anga le lei wha moenga manuia foi sila sila tau fionga i wha amsino. Natu o nae le o te lava le namu le aso ananafi la o tau sila sila. Ia o mana ia i foi le toe tau vanga o le nei tau sanga. Manuia foi le tapo inga malo matua, soifua.
lau sunga whamasinonga whangoa. Lau awalele atua, whaftai ua taunu mai I le toi aso le wha moe moe, ia whaatasi mai pēla wanganga pa ia, le whanau a wā le tamo whainga, ia maua le fia fia. Pe tua mani a le tatu tau wanga le nei tau sanga, ia mana tua o le aunga le aso, ma le aunga o le tatu tau wanga, mita I launga ngana, ma waa rau whaasino manga, manue tatu aso soifua. Kau ke lau sunga whamasingo la selo. Lau awalele atua, whaftai wa tatou au ria mai nei aso munmuri o le wha moe o le whanau. Ia manuia tere nei aso I alom whanau o le asau wā. Ia fia. Ia whaani lau whataua pēa lau ngangana maro whasino manga o lo ele o lo ngafa. Ia manuia le wha moe, whatuatua bea umma le mana o le anganga pa ia. Soifua ma ia manuia. Umakol ko ang kongu, umakiwa le whau papau lau. Fasawali awal awa. Ai kau ke lau sunga reni. Whakahue ke he atua, whakahue foki ke he tau tangata whakahelehele mai he motu fulufulu hola ko Samoa kia monuina. Nā ua mātū whau, o George Fosianga tonu, o nātu fo ua tau I fōle le nei tai au. Ia, te wala atu ma le whaaloalo, tātou tūtū lai, ia ua le taulangi ina o le vi o le sa o le tonga ma le whaalo lava. Mo le pia maulunga le atu nuu, tātou tūtū lai whaatasi, mo le usuina o le tātou vi. Aftai, alala mai lalo. Aile ia matalia le tātou wha moe moe, nā ua pa uatu fois wha amtalanga, ia wāle tau wā whio ma le tala au mai. E au foi ona motu le pā o tau sila fia, tātou whaifi au e maise foi a whionga I wha amsino. Ia, a wā foi le nei aso, ia ma le wha ngāso longa le toi aso lava o le tātou tauwanga. O le tātou whaifi au le nei tau sanga, ia o le whaifi au o lo ielo na tau whinga I le ka le sia mea tisi Samoa,
i le sinoti au kilani i mātou. O le onafa ma le whaatonuina o Polokalame o anga sama au talavou. Ia, whamalmole tūlai mai lau sunga le whaifeau. O le se sunga ia fia li i mātau se tū whaatasi me utoa au whamalmole. Ia, o le a whaasolo a tātou whaamsino mai lava le tūwanga vale whaasolo whapea. O le sui nei a whaia onga. Ia, o filifilia ma au tasi iai nisi o whanotanga. Ia, wa se sa o whaia onga mo senga o whaamsino. Ia o ia lo ta iulu matai matali matai matali mata upuna ngana Samoa ile kolisia Tangaroa ia se famole tu lai mai tu fatasi o to ao to matai ia Rasela Rafaele Willy ia so ana ai ia o to silafia o lo tau sanga o famsino matua foi mersi nia foi ia il vesenga famsino ia ai mai se foi il fa eli la wilo le punia lava a o lo foi ona su enga i lunga university il tato mta upu ngana maleanga no se tula i mai mal fa lo tele il tinaya vini la le peteru so ane ai ia o le fionga le tai fono lea o le foto malama lea lo fai ma fa malu o le tato malai o fa fianga i tausanga taitasi lo foi tausanga o ia tautua i le university au kilani se tasi foi o la wa le tau mfai so swani malosi faia onga o ngana mai se foi faia onga Pasifika ia famalmole tulai mai ia o le fionga lea tofilau niu le vaea siliva ngau ngā tau na o to silafia ia il au nanga le blue wave po le ngalu moana ia lo ye fo inisio me alofa mataleni lo nafa fo ia ma lesi famsino lo so mai ai e peo na ye o lana lau mua po le aonga ia lo ngalua ai ma fiso swani nisio tama fa nau e meso tupu matamali le ngole lupe fo va ese ia leo te vala atu mal fa lalo tu lai mai lau to fa siata fale malu pio vauliko tu fa tasi me to au fa malmole fa msino ia wa uma ona malile ye committee mai le tato community o sui mai le ofisa mtanga luenga o tangata Pasifika lava matatoi fo ile la tau sao ile tato tauwanga peona ye le tauwanga tautalanga ai mai se fo ile langolong su le tauwanga tele ia o leo te vala atu mal fa lalo se tu lai mai la fionga le famsino la fionga na fa no tele la fitanga ma fa fa pictures te mai se pat fa malmole ia tu fatasi me to au o le to fata wa no ai mai se foi le la mua makoli ia wa foi le anga tonu le nei tai au taitasi ia mai se famanga la po na stasi ia le tala lo ia le tato fa mo le nei tai au to yaso tau vanga fa fifianga hip hip ia manuia lau silsila la watu mal fa lo to fionga i famsino ia le iva le la matalia le tato fa fianga mua ia a fifio matala awane o foi le fa natinati o la tau mfai lava e fua ia wale tau ai tau no atu i lunga o lo tau mauta lau sunga i le faifeau o lo mau foi lau ava no i lunga le fale o famsino su atu matala atu au ia ma nei e foi lau sila mai tau mfai nga alu mfanau ia o le taimi leo iai ua valu falima ia lea ua taapena mai le laumua lea o le aso mai ia ua leva na faatali siaʻoga ia a lea ua fataamaea foʻi a le tatou polokalami ia le a tatau mai foʻi o nisi o musika nisi o tatou pese ia ona toe vatu foʻi io loa nisi o faasilasilaga ma le faalalotele
Testing 1, testing 2. We'll have the back mic on. Thanks, H.
Testing one. Ia o whamalunu atu le whatuai ona tātou a mata. Ia o le anganga lava ia se whatulanga whalelei pepa whamsino. Ia ona whailoa mai lea o lea wa sauni. Ia lea la whaina lea vaenga. Ia e tō fitu ia onga lo whawhiwhia nei le tai au. Ia e tō wha ia lea wa uli. A onga tama e talalo ia i le tātou tauvanga whawhiwhianga i le nei aso. E mua mai lea onga Dilworth. So mai e Kolisia Sacred Heart. So ai lea onga mawalunga Kelston Boys. So mai ai ia Kolisia De La Salle. So ane ia Liston Boys College. St. Peter's College. Ai tau walunga e Auckland Boys Grammar ia le vaenga mua. A mai au na whailo tātou malolonga. Mai enga o le tai au. A mai a ia ona toita liu mai lea i se poli afo se fululua. E whaia i loa le tau vanga ta maitai. A onga ta maitai. A mata e St. Dominic's Girls College. So ai loa Barradine College. Epsom Girls Grammar School. Ai tau walunga e le a onga lo tau sia le tātou malai. Macaulay High School. A mai aloa ia a onga ta maitai. Ona whailo si tātou malolonga umi. O le fuafua. O le itulai wha. Itulai wha e nā nei le afiafi. E whai e le tātou launga tongi. A whai e vave fo i alenga yo il komiti. Lona winga o le a tau ma whai fo i ai fiso tai ma whilongo nai. Ia i le teimi e tau na a matai. Ia, whailo atu fo i le fiso swani nisi o company pio neil whale tupel ASB. Ia lato langulangu sua le ngata le tātou tau vanga. Ma le tātou malai e whapena fo i malai taitasi. So swani fo i le University au Kilani. Ia o le tau sanga le nei o le lato. So swani malosi le tātou malai o whawhiawhianga. Ia, a whai fo ia isi tasi o lo fuafua fia malangatu. Ia pe fiasi atu le tātou laumua. Ia lo ia il fale ia lo tui li tuanga vale. Lo i tuanga vale. E uta ia tau te tala au ane ai. Mawainisi whaamtalanga. Ia o le ofisa le matanga luenga mo tangata Pasifika. Ia o le ofisa lea. O ila tau lea o lo fisosoani. Ma losi fo il tātou tau vanga. O lutala fo il tau vanga tau talanga. Ia sa la tau fisosoani ai. Mata pena o lutala. O fua mo tātou tau vanga. Nau tau sila fia. Luas fulmi nute le umi o tau vanga. Luas fulmi nute te mi whaatapula aina. Se vanga nau wale lea mai le fua lanu mea mata. Whailo nā nau sa uni whaamsino. O lono winga. A toi pa o. Pe toi pisa. Pe toi pese. Wa a mata i nā le taimi. Fua pae. Toi 5 minute o lau whaafifianga. Fua lanu moli. Wa toi 2 minute. Fua lanu mumu. Wa usia le taimi whaatapula aina. Ia. Toi sila totoa. Toi sunga i whaia onga maa o siva. Ia a wafo ia le wha moe. Ia ne te uto maul ti ngā ina. Alo ma whanau. Ia au alo whaiva atu foi. Il tau vanga le nei tau sanga. Ia. Whawhilo i atu le avatele mal wha alo le maulunga le atanu. Ta alofa. O le titi lava le tau sila la ina mal timu ia le sautia. Wha mua pea le alofa i lo uto fina ngalo wha aftai. Langulangu sua i le tatou wha moe. Lea ua whailo mai. O sa auni wha msino. Aonga le la so mai, Dilworth School. Tolu sifulu valu le au whawhiawhia, sifulu lua le wheso swani, 5 sifulu le au whainga. Whai aonga lo vaia le au whawhiawhia, Matty Leilua, Steph Cook Allen. O au siva nei, Zabdiel Mateia, Payset Filimoni, Freedom Setu, ma Tristan Asui. O le fuataimi, Giovanni Leopolo, o le Manaia, Joshua Futi, o le Whaaluma, Brendan Se. Lato whawhiwhianga, po le whaasolonga o lato whawhiwhianga, o le whale, sa, peso le aso, whaataupati, taualunga, o le whafo. O le whale, sa, peso le aso, whaataupati, taualunga, o mailoe le o le whafo.
Le wa sauni whaamsino, manuia lau tau silisile tau fionga i whaamsino, manuia le tāpua i malu le atunu. Tufatasi me tau au, Tilwa School!
Tama, ia whata ua la ngangana, a o le matua, e le toi te
Test 1, test 2. Ya, tu fatasi tu. Aonga, Tili Wati. Malol tapena. Sungai Fayaonga, o Siva, mai se foi. Ya, sungai ali. Alo mai atunele to o fa fia malole sauni. Ya ole, fa manatu masani. Company o lo so swani malosi le tato fa fia ngai le nei tau sanga. Mas foi le University au Kilani. Lango malosi le nei malaya fa fianga e tau sanga taitasi. Ya, ele titi foi le Saul University. Ya, wa foi le nei fa moe. La onga Makoli, ya fa tai foi la mua Makoli. Yo la tau lo o feangai male. Tau singol tato malai. Tau sila mai. Le fetamo ya tonu le alamu atu alamu mai. Ya, ole lato ngaluenga lea. Le ngata foi na ya ole tau tuaina ma le ngase seino tatou mea tau mawhai tua. Haftai foi ya i le faltupele ASB. Ya lo yei foi le lato au nanga ya le live stream. Ya whawhelo ya tu tatou atu nuu. O ya lo sila mai mua mai ya le foi le na upenga te whailangi. Ya e meise ya lo sila mai mua mai maota malawa. Ya la foi ya le upenga te whailangi. Ya ma le au nanga le tatou leitio le Radio Samoa. Ya malo lava le tau pati malo le on sai fa tai foi mo to talo mai ya mo malu le atunu a meso matou tangata ya o lo a wain ile nei fa moe ya fa filat foi le avatele mo fa lo malu le atunu lo pesol mai a fio matala au mai mo le mawina le nei fa moe to fa malie fina ngalo mali lie le atunu na wo to silafia ia nisi foi o ti munga mololonga ia fuole na ole tapuni ia be poloka ina foi ole tu ole fanua ia o matua lo vai lava e ma faina ia ole tau fai lava el pui ngalo o tau malu ia ole fasil silanga foi ia silale ne fola sama le fa mole le mai le fautuanga e le tatau na no foi nisi ono lo lalo tato live wires fa mole ne tu patu ni pefea ia te wai whaalonga wa asara no fuanga i ona tu ina lo mai mātou wha mole. Just a word of advice, health and safety issue, just with the yellow pathway. Okay, we've just been advised for no one to sit on it. There's the live wiring underneath. Okay, just to try and keep everyone protected. Just apologies for the inconvenience, but we've just been advised by our team. Ya ai malo lava le onsai paua le fautuanga ele a ia lau pua tama fainga ya ai fa mole ya tautua na ma outou ya au foi ne so ona tutua lo lala o tatou tua sina ya ole tulanga masani lava fa mole wale vale lei male vana nofo ya o nei foi mea ya e ono tupu ai foi le vevesi ya fa mole lava ya tatou ngalu lo fatasi le ngalu e fatasi e faingo fia i foi se ngaluenga ma se tau mfainga malole au solo tau fionga i famsino lo silsila lo le onsai ya na wa mata mea ya se tasio a onga o te iloa le i faingo fia i la o tau ngaluenga le nei aso ma nei taiau ya fia fatea uma onga tama bau stato malolonga ya ona soa iloa ma onga tamaitai ya fa pena fo ya ona mau sisi malo longa tu fatasi ata tongi ya wala nga tongi se te luma aonga le la so mai ole Colisia Sacred Heart elimas fulu male lima le au fia ya los ful malole au so swani ono fulu male lima ya le au fainga
o e o le a whaafiafia I lunga o le tātou malai o whaafiafianga. O whai a onga neo le sunga Ross Asiata, e a whaapea foi le sunga Francis Stowers. O a o siva, o le ala I le fola Keneti Mwai Ava, o Marcelin la Faitele, ia o la ua nei o lo whea ngai ma le a oina o tātou whaafiafianga. O le fuataimil nei tausanga o Ezekia Taito. A o le mānai o le sunga ia Alvin Chongni. A o le whaaluma mo le sāsā o Tyrell Cocker. Ia, lewa mau le whaamanatu o le whaasalonga nea lata o whaafiafianga. Unu fale sa pese o le aso whaatau pati taualunga unu fafo. Unu fale sa pese o le aso whaatau pati taualunga unu fafo. Mana tua na lus fulu minute, fua pai toi 5 minute, fua lanu moli toi lua, fua lanu mumu wa usia le taimi whaatapula aina o le lua se fulu minute. Lewa iei le whaasilsilanga o mai le whaatonu o aso mo le tātou tauvanga I le tausanga fou. Lewa whaatonu mai o le aso lua se fulu I le aso lua se fulu ma le tolu o mati lua o lua wha pe a taitai ai lo tau soifua ma so mātou malosi. Lewa sauni whaamsino, manui a tau silsila tau whionga I whaamsino, nia fwoi silsila le malu le atinu ma le tau tapuinga. Tu whaatasi ma tau au, pati mai, Sacred Heart Talent!
Sofa tamale ala mana baia. Amen. Let's tama. Let's tama. Toss, fire. Let's tama. Le alo mane amangasa. Ia ya te oe ale dina le wamato sitia. Let's tama. Le alo mane amangasa. Mato te vivia tuilo tua papaia. Sofa tamale ala mana baia. Amen. Tarafa Samoa. O fat baia ra pesatu matolo siva. Usi mar mai mama sisila. Nof. Fatu paia le apese atu. Fatalo fare paia le mamalu. Lene ya soa matano fie. One tama e masoni metetele. Papa fonga maya oma ese. Fatu paia le manua lele. Ia fata fama e soso. Ese pai tetele tonuse. Tau pape. Fatu paia le apese atu. Fatalo fare paia le mamalu. Lene ya soa matano fie. One tama e masoni metetele. Papa fonga maya oma ese. Fatu paia le manua lele. Ia fata fama e soso. Ese pai tetele tonuse. Tau pape. Oeze ita e paulawa. Omalava na whawhia whiaka. Oeze ita e paulawa. Omalava na whawhia whiaka. O fatu no watu paia Samoa. Tafonga. Nof. Toss, fire. Tulo Samoa e paia mausa. Ua umana topi e whaingata. E fue lava lava e a e a wangata. O te whatulo tulo na. Susunga whawhengainga mana wala auria. Whamasino sili filifilia. Aonga ese mawhai aonga. O te whatulo tulo na. Sai aonga sa wanga sangana. Ia sunai tunua. Salelelei. Uatoto sapi ai nei. Na whaia lea lili. Leo ni o kapu pia ai. O rau tua nei tausanga. Mita longana. Mawaro fasinamanga. Tafonga. Nof. Ole a hoto le moi moe. Ole a whanatunu le palama. I lene a soma lo tulanga. Mita lo wanganga. Mawalo fasinamanga. E tau o lava mole tupulanga. I lotu mao wanga. I
O you say, koe fōi mai. Off!
Test. Hey, mas Malasi. Sacred Heart College. Testing one. Ya. Ang asolatu le ufafia. Malol ta pena isunga ifaya onga. Tai foi le onsa isunga ya siva. Ai mai se lava le ufafia. Tama mai le kulisa Sacred Heart. Ya, malo lava le tau sao ta ua le nei tau sanga. Malo foi ale au solo to fionga famsino. Lo silsila. Lo le onsai ya na o mai atu a onga lua. Ya ai leon te mai fa fianga o kwa tu lava fianga ia o ta pena. Ya, malo foi al malu le atinu le tawatai. Aftai foi al to lang sua. To wa fio mai. Ma walunga I foi tato fa mo mo nei fa te singa. To mana tu le tausanga walu ile manisi. Al nei tausanga. Fa aftai lo to lang sua. Lo to titi fai tama. Mai se le lofa tula e walu mfa na fa aftai lava. Ya ma lo foi al on sai. Leon sai le timu le la ia male savili ile fai ngofia e ma lo lava le tapoi le wolongo mai o aso mo le tausanga fou ya pe a fai ya ulia se ola masimalosi le wa longo mai ele fatonu ya se yuli ya ole aso lua sefulu male tolu o mati lua fa ole no fuanga ya ele o mautino le teminei a o aso ya ole na o umo na fa mautu masalo ya wa yesi tu na inga ya ono le tu langa ole nei aso ya mane nei tausanga ile pu o temi. Ya, lava le titi o teimi mai tula maso mavai aso. Ana o tau sila I ta penanga whanau. Le titi fo ile lato loto nuu. Ai mai se foi fianga. Ma lo lava I whaia onga ma lau mua taitasi. Mai se foi le tau poinga maua mātua. Ia lo tau sao ta ua wa foi le tato tau wanga. A fua foi ai wa tau sanga foi sao na tato. Ma fute le nei foi wha moe. Ai toi te liu mai atau vanga whawhiwhianga e mawalunga. Mawalunga lava le tā penanga. Ia, ma lo lava le on sai, lo foi le tā pena. Whawhitai masani le universite au kilani. Tau wana wha le universite. A whai e numelatasi a New Zealand, e tau foi na numelatasi le whasilsilanga. Whawhitai le universite au kilani, lang sua le tātou wha moe. Mas foi le mtanga luenga tangata Pasifika. Mas foi le faltupe le ASB. Ya le ngata foi lea el au nanga al radio Samoa. Lea mfai ona tu sao mai ia tau fasala launga awa foi ia tau vanga nei aso. Ya le ngata moe nei Aotearoa. Ai mai se foi le tato atunu po fair lava se tafo le lalolangi lo au mauai te loa o le penga te fai langi. Ta penaina le radio Samoa ya malo whaftai mo le au nanga. Ya ole aonga le la so mai. Kelston Boys High School. Fast fululima le au whainga o le au whawhiawhia. Fast fulu le au whawhiawhia. Lima le au whasoswani. Fast fululima. Ya le au whainga. O whaia onga nei o lo o aia le au whawhiawhia o Iasa Numia. O Sarona Awina. O au siva nei. O Calvin Fuimono na o ia a Yesi. O Manu Niniva. Polikapo. Leota. O le fuataimi. O le tama ya Sanerivi Mispati. Le maanaia o James Tuua Solomona. O le whaaluma o Atapana Junior Fausia.
O le whaasalonga nei o le latou whaafiafianga. E mua le unufale, so o le sa, pese o le aso, whaatau pati, tau walunga o le whafo. A mata le unufale, sa, pese o le aso, whaatau pati, tau walunga o le whafo. Whamanatu atu, sui tau vau tau talanga, a o foi ale teimi o le tatou tau vanga, ma tatou launga tongi, sorry, o tauna I tua I nei. Ia mai la vele iwa, sfulu ma le tolu mai sa wai le tau vanga tau talanga le sa unia. O taimi whaatapula ina o whaafiafianga lua sfulu minute. Fua lanu mea mata o sa uni whaamsino. Lanu pae o toi 5 minute, lanu moli toi 2, o le lanu mumu o lona winga wa maea po wa au sia le taimi whaatapula aina. Ia, tātou te whaatali pea. Ia, a sauni loa whaamsino o whai loa mai e ala I le fualanu mea mata. Ia, na o le 10 minute le o toloi la ititi ele tātou Paul Kalama. Ia, e lava mai pea le on sai. Malo lava le on sai. Ia, e lunga lalo le fua lele pe tu pe lalo awane ia ia lunga. Na. A fai umi sala le umi. Nono winga e matua whainga tā fo I anga luenga whaamsino. Ia awa fo le tongina, ia male sila totoa I tātou au whaafiafia. Ia leo le lea mai le fua lanu mea mata. Tu whaatasi mea toa au. Mai se pasipati la pāna na. Kelston Boys High School!
Kele sanu. Winga le to. Nuf.
tua pele te mau e fui maono. Ua whai ilangi lona whaolonga. Usi whawhanga. Ole aulia wa whai
Ya te tu fatasi tu au mole ang maulunga Kelston Boys. Malola vai sunga I faya onga. Mes faya usiva le ngata foi le lau mua. Ya mole fa fianga mata ngo fie. Ya fa malot foi le onsa eu to fianga I fam sino. Lola mole silsila lo foi le onsa. Ya fa malo foi ya le no futa pua il malu le atunu. Fio ma tala au mai. Ya. Ole fa mua le atu pole, ma le atu matangi a wa ia le tau. Pita yani ya wa fa mua lava le alofa tulai ma lo titi faitama. Ya ma lo lava le unsai ma lo fo il tapua. Ya toi fa manatu atu le mai lava le tau longolongo ma le molimanga. Tau vanga le nā tau sanga fai le aso lua se fulu le lua se fulu ma le tolu o mati ia pe a fai au lia se ola ma se malosi. Ta alu si ia tau puleola le alofo le atua tātou te feiloa iai le nā tau sanga. Ia au nanga lava le universite mai se foi le mtanga luengo te ngata Pasifika pe foi le fale tupe le ASB langolango sua le tātou wha moe moe. Na ye le tu lau le ASB Polyfest. Ya lo
fai foi whaasalalonga tu sao lava. Ia a wale nei aso. Ia ma tātou tauvanga mo aso e wha. Le ngata foi le nā. Mais foi le tātou leitio le Radio Samoa. Ia o lo live ai lunga le Facebook. Ia e mai se foi lunga le YouTube. Ia o nisina o nanga le tātou leitio. Ia wha malo wha aftai le utou. So swani ma le lang sua le tātou wha moe moe. Ia, wai atu lava ma le alofa ono le piapi o le no fuanga e watu ina mai e le komiti whaafoe. Ia nāua o tau silafia. Ia wha le tonu le tau ina i aso ponai masina ma vai aso watu ana i atu. Ia o le fua le nā o le poloka ina o lea waenga o le tātou wha moe moe. Ia e le o saonga le mū molo tau mamalu. A o le tū tā ua, ia me sili wa tātou au lia le nei aso, ma le nei tau vanga, le nei tau sanga. Wa lanu mu fa solo a tual malai sole. Ya, fa filo ya tu tapuai, ya malu le aonga maulunga, e por kolisia tila sel. Wa kau sulu ka ngaka le malolosi le kou fee ei, ma lo lava le tau tapuai, le loto nuu ma le loto aonga. Can we have that mic on at the back, please? Taimi nei o le whaatūlanga whaalelei. Na le lea lava o le fualan me mata. Ea ona sāle ona toi pisa. Sina tamai pisa, sina tamai pa o, a mata i lole taimi ale taus taimi. Fualan me mata o sauni whaamsino, pae o toi lima, moli o toi lua, lanu mumu o mae al taimi whaatapula aina o le lua se 10 minuti. Ea tātou on sai. Tātou on sai le toi mamau. Le toi mamau ona tātou vaaia loa. Ea o lea sauni mai tua. A walewa na sauni mai tua le au wha fia. O le au wha fia e toa ono se 10. Lima le au soani. Ono se 10 ma le 5 le au whainga. O whaia onga, lo taiulu i le au whaafia, o tupuola se unga ngongo taito Enderman. O le isi whaia onga o Anthony Brown. O au siva nei o Iakopo, o Daudian Samuelu, ia manisi fo ia o nai whaia onga, ia o loo vaia le tātou au whaafia. Ea ole fuataimi o Augustino Taufao. Lea ngale to tele ai to ititi ai leo la ititi. Ea a ole ta le manaia o sai e te wati mulianga. Le na. A ole faluma so le taki ole valu. Fasolonga nei ole fafifianga le fafifia mai dila sel. Mua le ulfale. So el sasa peso le aso. Fata upati tau walunga ulfafo. Ulfale sasa peso le aso. Fata upati tau walunga ulfafo. Leo le lea mai le fualanu mea mata. Puvata sia tau au. Pati mai. Dila sa kalat.
Lisa de la sala la paz. O se la fafa. Samoan, se saili so tatsayau, o se la fafa. Wala fasil wanga, o sila fafa.